Na you be this. Bingos. Friend Ayoma. Fine, sir. No be you that they call Mona Lisa. Yes, sir. Okay, Nana. Bingos, sir. Friend, how are you? I'm fine, sir. Ose, how you doing? You're looking strong as ever. No, my mother. You remember during the time of the Second World War? Na we dey use akpu and eba take dey do missile. No, my mother. Ose, you started again. You're always funny. We hear say you run follow boy. Is that true? Dem no say somebody o. Really? Really o. No, no, no. I travel. I went for a business meeting. Yes. Business meeting. Yes. Na be say you go pack money come plenty o. Na money full that bag. E go your ta. Na money dey talk. Where my bread? Bread. Actually, I wasn't hoping to see you here, but since, okay, so what can I do? What do you Don't worry. You don't need to bother yourself. What you can do, what can I do? What you can do, what can I do? Give me the money. Let me go and buy by myself. They send am for outside. No, outside. You can't stress you. Don't worry. I will look for someone to. Don't worry. It's not stress. It's not stress. It's what they call exercise in the morning. Don't be stressed. Momo, what's your name? Fredo, how are you? Ayoma, Tena. John, please, I need you to get something for Ose. I want you to get him bread. So you just go with me to get money so you can get him. Okay. All right. Banana one wey banana wey dem burn, the one wey burn na you go buy o. No buy that one o. You know wetin go happen? Okay. I go stay here dey wait. Okay. No, I will stay here. Let me be taking fresh air. You no know what you dey talk. You know, na God na go bless this my movement o. When I wan come out, one man say make I sit down, one man say make I come out. One man na say no, I will come out o, because carry waka better pass carry sit down. After all, na Baba God dey my back, no be easy man. Oshena, Oshena, stop it! Why you dey throw the bread na say na baby? Are you mad this year? Why you throw the thing, mama ko, mama ko, where ya? Ose, no vex. No dey tell me man no vex o. No try it again o. Do you want the bread to change shape? Take them o. Ose, no vex. See. Na the baby this. Yes. Wait, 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 wait. Na the bread wey Mona Lisa say make you buy for me, na be this. Yes, sir. Okay, then how much you buy this bread? 900. 900. 900. Okay, then whole 900. Yeah. You no see say you no wise. How you go carry whole 900? A whole 900 take go buy bread for Ose Oyibo. You no know say I be pensioner. Well, we no know. You no see say you no get sense. But Ose, na she give me the money, no be you o. You. Okay, no, no. So as the come give you the money, so you no know say you go use your akaras, the akara wey dey inside your head, take buy maybe beans 600, bread 300, but dey chop am small small. Don't you know that I'm a pensioner? Eh? You know that what they talk about for Bible say, man shall not live by bread alone. Man shall not live by bread alone. The bread is too big. Go and return it and bring me the money. Ose, I no fit return am. Return it. Return it. Nonsense, go return it. Ose, I no fit return am. If I return am, dem fit go talk say bread wey be say dem don sell give you, wan return am again. Yes, tell dem say the owner of the bread say he don change him mind. He no wan chop bread again, he wan soak garri. Return it. I go good you, dey waste my time. Come, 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 come. Before you go return am, give me my take snap selfie. Make all those bad belle people know say I don dey enjoy. I am now the enjoyment prime minister. Bring your phone. Snap me. No stress. Do am well, maybe na selfie o. Okay. You no see say you no know book. You no go tell me I do my hand like this. Okay, okay. Come on, run am, run am for me. No know my matter. Okay, no, no. Ikne. Ikne. Let me see. Want to deceive me? Very good. You don dey know book. Okay, no, no. Na me be that. I fight for small pikin o. I go fight for old o. Eh? Return it. Then I say the person wey sell you the bread don get malaria. He no wan chop again. I no want. Return it. I want to drink agbo. No just say they say, man shall not live by bread alone. You go carry no bread. Even the bread sef get body odour. Nonsense of a scam boy. What's the guy? Thank you.